السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bicí fercani óibo de, bicí zillot óibo de, Yom Arafa íba honnán añárar ducmon, ze cótan asé íba. Kiyólla maincóre guná goráite goráite, subhánallah, bosóttiya guná gorái, zeto Allahu subhanahu wa taala Yom Arafa guná maf gorí de maincóre, Allar bonda ókkolóre, ete bicí zillot ói zagói, ete bicí guzore, eto bosóttiya guná gorái ekkán dinor mazé Allah subhanahu wa taala e guná maf gorí dile mottor ete bicí zillot ói zagói. Subhánallah, zeén tará Arafa hójor dilla goríbo, nobi hádisot formadde, etar hoóde Allahu subhanahu wa taala maar feçottú efán guná maf gorí dibo, maar feçottú ale zeén guná nai endilla gorí dibo. Ar hoóde ze hoóde ruza hój no goríbo, ete ruza dóribo Arfar din, Allah subhanahu wa taala e 2 bosóror guná maf gorí dibo íbare. Toi subhánallah, e din din yíanor mazé Allaye fókora fókori goríbo. Óde añár bonda ókkol dekkóne hondilla hálot, subhánallah, hánar thík nái, lebasor thík nái. Walakin subhánallah, Allaye hoóbo de Arfar mazé zedún tíya bekkúnor guná maf gorí diyé añí. Toi ar 2 bosóror guná tará ruza dóribo de, tarare guná maf gorí dibo, étalla ó báiyain. Zeén tará hój goríba, hójor dilla gorí hój goijjó, hój borbad no fán. Ar zeén tará ruza dóriba, ó báiyain, Arfar din ruza dóriballa buli sai, 2 bosóror guná maf goráballa buli Allah de, Allaye rahámot goré bondare. Étalla ó bái, Allaye maf goré, Allaye maf gorí dibo. Toi tuñí kiyólla ó bái tuáñr báiyore maf gorí no dór? Tuñí kiyólla tuáñr eganore maf gorí no dór? Tuñí kiyólla tuáñr jiranore maf gorí no dór? Añí Allattú maf sair, añí maf gorí no dir. La, yián insáf bála noór. Tuáñre, tuñí zodi maf gorí diyó de, Allah subhanahu wa taala tuáñre ajor dibo. والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Tuáñre Allaye muhábbot goríbo. Toi endilla ajor dibo Allaye tuáñre. Étalla ó bái, ó ma, ó boinain, ó egano guccí, ó jiran, ó musolman báiyain, musolman boinain, ezzone ezzone maf gorí do. Ezzone ezzone maf gorí diyar dilore saf gorí félo. Kiyólla duniyattú yián zaile goi, bálagan yad táibo de, buragan tái zaibo, étalla ze hame koboror mazé tuáñre faida dibo, ze hame kiyamotor din faida dibo, ín gorí zai, zeén muúntu ze Yom Arafa aiyér, ínor mazé saatul ijaba asé, ere dua goijjó, musolman báiyaindolla, tuáñr nofsolla, bekkúnolla, añárar hálotore Allaye fercanittú kúci de fán. Toi endilla bala musibotottú añárare hefazot goré fán. Hássatan ubálla dua goríba, utaralla dua goríba, ze maa baf duniyattú giyé goi, ze maa baf duniyattú giyé goi, egano uccí giyé goi, ínolla hás gorí dua goijjó. Arfar thaim zenna Allaye saatul ijaba raikké, íbar mazé bekkúne kucíc goríba. Allaye añárare bála ham goríbolla toufik.